Halleluiah. Tuni tak tan ciang dong sunin nitakin hong ompih a vanglian khut tawh hong makaih i Pasian tungah lungdamna i ko hi. Topan minthan le vangliatna tang masa ta hen. Khai le lungdam mahmah hi. Hih bangin a diakdiakin ah kei zong ka lah ka lungdam mahmah. Ka innkuanpihnu bang Papite pau leng ka kiten zo uh. Pasian hehpihna tawh Pasian in ta li hong pia in ah, ta pasal thum le ta numei khat ka neihna sung uh ah, naupangte neu lai in ah amah zong lawp mahmah hi napi in hong zui thei ngei loin naupangte kem in ah, tua khit ciangin naupangte hong tei kuan, kithuah kuan ding ci leng sang hong kah leuleu in ah, a nuansak dingin ngaksak ding kisam zelin hong zui thei ngei lo in ah, tun ka neu nau tum pen uh tan kua hong hih ciangin ah, bangbang hi leh ei zong i kithuah nop man mah a kiteng i mawk ih ciangin ah, hih naupangte thapai in thapaihpih nawn kei ningin, hon zui gawp in cin naupang teng ka neu teng uh sang kahsak in ah, sang siate ap in ah, ko kong kithuah kaihna, kong kithuah sunna uh ah, hih bangin ah nong pahtawisak uh teh hampha kisa in ah, amah bang sangin na lungdam zaw lai ing. Halleluiah. Amah zong lungdam in ah kap liang hi in ah, bangbang hi leh pahtawina ahi zongin, itna ahi zongin ah, ka khualzinna, Pasian maipha ka muhna zong mun khat mun nih om, ka haksat hun zong mun khat mun nih om, hong theihpih hun tam het lo ahih manin ah, tutung hi ah pawlpi Pasian a it mahmahte pawlpi innkuan sungah hih bang maipha mu ka hih manun i Pasian tung le pawlpite tungah lungdamna hong ko ing. Halleluiah. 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 Zingkhawng ciangin ah kimangngilh nuam ahih leh i sia hangin Saizang a gen, a zuaupi, a uangpi, a mutpuai tam en beek dih ni ci-in ah hong paito unla, no zong gospel hong pai-in nupite, papite, khangnote, ka pawlpi mite tha hong piaksak leu cin cih Topa min tawh hong zawn takpi ing. Halleluiah. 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 Topa in hih bangin ama lenggah huan sungah pan a lakhawm dingin cidam khansauna, lawhcinna le ama hehpihna thupha tawh hong tuam tek ta hen. Khai leh tuni takin ah Pasian kammal dang sim lo in ah i thubulphuh Joshua lian 24, a neu 15, bina a tawpna ah, ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci hi. A kammal thu siangtho tungtawnin Topan thupha hong pia ta hen. I thubulphuh khatvei i vek manah puak ziahziah in kisawl kik, kikut kik, kikul lo in ah a ngaih penpen geih sungin ah khatvei simkhawm dih ni ei. Khat, nih, thum. Topa lamah pang ni. A ngaih zaw deuh in khatvei lai. Topa lamah pang ni. Tuni un na nong petmah ahih tak ciangin ah i vekin sermon hong ging ta hen la, na gedate kiangah a mittang gel kikal lian kawk inla, koi na mitsak kei ve vua, koi na koih nai vua le hua hi na. Vantung gam meuh na tung ahi a bang a. I vei i taka a lem belbelte kiangah a mittangte gel kikal kawk lian inla, lawm aw, Topa lamah pang ni, na ci ngiat uh. Khat, nih, thum. Khut beng in awng ziahziah in kipsak ding hi hang. Halleluiah. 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 Amen i cih simin i khut lam ding hi hang. A mangngilh nawn lo dingin Topa nong hehpih in thupha hong pia ta hen. A lang khat bek hi lo in a lang nih zong lam ding hi hang. A tel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai leh vantung lam en to. Vantung en un ci kei zong en kei, kei vantung la hi lo va, koi ci dan. Vantung en to, na khut lam to. A lang nih lam to, vantung lam en to. I Pasian vangliatna le hong hehpihna le hong itna mitsuan kawmin khut bengin thaneih zan awngin Topa phat ziazia. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Na khut lap dia mangngilh nawn lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei en to in tuate khut lap ding mangngilh cih bang leuleu. Halleluiah. Na gei-ate kiangah a bil dawn sik inla, mangngilh nawn het kei zo lawm na ci mai dih vua guai. Na khutte Pasian min phat nading ahi hi. Halleluiah. Ei, mangngilh pah le, kam khat pau le mangngilh pahpah. Bangin hong khim liang ei, ta guai dah liang siang ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa'n minthanna tang ta hen. Khut a lam ziahziah khut Topa'n pahtawi in thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ka lawmnu bang hong itsak uh cin a ka lungdam a, a taktak ci leng a dikna tawh hong itsak hi leu cin mat khat zong ngah lo kha ding hi. Gilo ka cihna hi lo in ah, hih pulpit ah Pasian hong phat ziahziah ciangin Topa'n thu-um mite lungsim lawngin ah itna hong guan hi. Halleluiah. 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 Pasian phat lo a ma khawnga mual milim ba tung i nguk ni loh khawng hi leh kuaman bangmah ta i man nading om lo hi. Tuni taka thu-um mite maipha le Pasian mai a muh bekbek a hang bang hiam cih leh amah hoih maw hoih lo maw hi lo, dik maw dik lo maw hi lo, Pasian phat ahih manin Pasian in maipha pia hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Pasian phat ding, khut lap ding, khut bet ding, dian ding, lam ding khawng ki-an thotthot, kizolzol kul lo. Pasian mai a zongte Pasian phat nading ahi hi. Halleluiah. Na khut na lam pah ve, kam khat pau leng mangngilh pahpah lawmlawm. A mangngilh nawn het lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I hun tawp dong bek a nungtolh nawn lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu kikal tan lianga mangngilh a, a taktak kong din tungin ah sikha thu a gen hi leng inn cing a cikpi ham khin ding hi. Hong gen sikha hi leng na khankhom a mangngilh lo ding hi teh. Na khut lamin Pasian phat in cih kam khat pau leng mangngilh pahpah cih pen na hai man hi lo in ah na thupha ngah ding a haza khat om hi. Pasian mai na muh ding a haza khat om hi. Tua in Satan hi a, Pasian maipha na muh ding haza ahih manin ah ta loin Pasian a phat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hi taktak ci teng khut bengin awng ziahziah in Pasian pahtawi ding hi hang. Halleluiah. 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 A ta lote in Pasian maipha mu hi. A thuak zote in Pasian maipha ngah hi. Lungkiat pahpah, mangngilh pahpah tawh i thupha tanglam lo hi ei guai. Topa'n hong khapilsak ngiat ta hen. Halleluiah. I theih tan tua ciang i buang i ven. I vekin keyboard tumpa min bang ei ta? Bang ei? Pau Pu e? Van Pu e? What is your name? Ei pau tel pak lo kaih ciangah tua hi. I vekin keyboard i tum theina, Na khut uh pia, na lu pei. Tum thei lo, ci lel vo man hi. Tum thei maw, tum thei lo? I vekin dalam i tum thei na. Ka lai sai hi lai-a papi teng ban dalam hon sat peuhmah leh vai kiawm thei dih kei ven. I theih Pasian i phat theihna, a keyboard tum thei kim, a dalam a guitar tum thei kim hi lo. Khut lam a, khut beng a Pasian i phat theih pen tentan khah kul lo a, i theih pen i buang hi ven. Bang kisawlsawl liang kul ding ahi a. Tua tawh Pasian phat hi ci-a kitatmat ahih leh lawp taka zang taka i khutte i zat ding hi lel lo hiam? Halleluiah! Halleluiah! Ka khut aw ci vo. Topa phat inla. Ka khe aw, Pasian phat ta in. Khut bengin awng ziahziah in kipsak zel ding hiam? Halleluiah. Hih i thulu thupi ka sak mahmah, Topa lamah pang ni ci. I theih zah beka panlak ding. Mi Pasian thu um vanglakten a nuntakna uh pia in, sangmangte khawngin luangkham a Pasian a dinga gammial nawka na kuan geugeu. Ei biakinn hoih zol kilkal tunga a khut lap ding bang ngap lo hi zeze. Topan kha thathak hong guan ta hen. Topan tha hong guan ngiat ta hen. Na khut ko lam ziahziah ding. Hih biakinn lam nadingin kua teng panla thei keng. Sum le pai teng sawm teng za a pia zong om inteh. Thatang, thasawm thaza zong a bei om inteh. Tha bangzah cih sazian dong dia kei hong pai keng. Ka gen nop thu in, a biakinn lamin tha bangzah, dangka bangzah tawh pauan nei hiam hi masa loin, a biakinn mahmah pai-a tutna tungah na taw beek a nga dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Ka pawlpi a bang gen thei ka hiam cih leh, i pawlpi bupa Topa lamah pan la ding hiang, i theih penpen ta pan la ding hiang ka cih leh, ka upate khat in, Sia vaw, ko la thu gen thei lo a, la la sa thei lo a, a bangci panpih la thei dih khong kei tawh ci thung. Tangthu khat ka theih thupi ka sak mahmah bang cih leh, hun khat lai-in ah, vana vankim lai-a huih laka a leng thei kha nei khempeuh le lei laka a bawhvak ganhing khempeuh nasiatakin kidona taihpuaipi om hi ci. Tua taihpuaipi om in ah nakpi taka kha nei vasa dana a leng thei khempeuh in a bawhvak ganhing khempeuh pen kido in ah, a diakdiakin ganhingte lakah thahat mahmah, mualtan gul gilo mahmah, a thahat mahmah le muvanlai bang kibuan in taihciat kitu banga leivui tung khut kei hi ci. Tua zah a a leng thei kha neite le a bawhvakte a kido laitakin ah, akbubah sung pana akno hong keuh, a tui hawm tutu ah, a lutang thawl ding hong vanga hong khuadak kiuhkeuh leh, tua akno tungah thahatna khat beek om lo hi napi in, hong khuadak leh thudang ladang mu loin, mi kilai bekbek mu in, a laisai leitungah, tuni kei piankhiat ni, ka tuihawm pana ka pusuak ni, ka bubah pana ka pusuak ni, a banga ngaizahta buaina piang ahi a, lamdangsa, heuh pusuak nawn lo phial ding kei ta, ka tui sung mah bucip ding kei ta ci, hong khuadakdak leh, hong khuadakdak, hong lungngaih ngaih, hong lungngaih ngaih leh, a etet leh, a bang thu bang la tawh hih zahtak kibuai ai tam, hih zahtak galpi pianna ci a et leh. Tua kawmkawm ah a tuihawng hong kokkhia in ah hong pusuak. Hong pusuak leh bukan tung a tuihawm pana pusuak tung hi napi in, tua angno tungah thahatna khat zong om lo hi napi in, hong khuadakdak leh kha nei khempeuh le a bawhvak ganhing khempeuh dan a langtuak a pang hi cih dan khat a man zong mu. Tel, oi, gol ta le neu ta le hua takah kha nei teng pang huan kei ven ah, a bawhvak dan teng, a bawhtai thei teng pang huan kei ven ah, cih dan khat a mah zong hong tel mu in ah, tua lian le amah a ki-et teh, amah pen a bawhvak nam hi loin, a kha zong khutmemuk cia zong pha nai loin a pi in, a poci la kha mikmek en in a muh teh, aw, kei a bawhvak nam hi loin ah, a kha nei nam hi zaw veng ei. Hih kha neite kei mi kei sa lam, kei pawl kei phuaih ding lam hi zaw ve ei cih hong tel in, tua a tel teh a pam a kal 10 khawng a suan phei leh tangtel mu in ah, a bawhvak nam ka gal nam hi ei ci-in ah, tua akno keuh tungin tu gawp in pe i gawp ci liang a ve. Na pan theih bangin pan la lel lecin Pasian muhna ah a manpha na hi ding hi. Halleluiah. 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 Kei bangmah hi keng ci loin ah, kei kihelna na ah Pasian maipha kei a ding khop om ding hi cih khamuang takin a mainawt dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sung i et ciangin tangval nih om hi. Khat pen hi kei, tua tangval nihte a nih in ah Hebia mi tuak uh hi, Pasian mi tuak uh hi. A nih in a neu tung pana Pasian sathau nilhna a ngah tuak uh hi. A nih in tangval lupiu sitsit hi. A nih in tangval tuak hi a, Hebia mi tuak hi a, a neu tung panin Pasian in sathau a nilh tuak hi. Hong gol to in, hong khangcing to in ah hong tangval a, Pasian sathau nilh tuak, Pasian mi tuak, Hebia mi tuak, tangval siangtho tuak hi napi in, bang ze-etna hong pai tuak lian leuleu hiam cih leh, numei tawh ze-etna hong pai lian tuak hi. Tuate pen kua hiam cih leh, khat pen Joseph hi a, khat pen Samson ahi hi. Samson zong Hebia mi hi a, Joseph zong Hebia mi ahi hi. Samson zong a neu tung pan Pasian sathau nilhna a ngah hi a, Joseph zong a neu tung panin ah a mangmat a kipanin Pasian in sathau a nilh hi. A nih in hong khangkhia hi, hong tangval hi. A nih in numei tawh kize-et tuak hi. Samson, Delilah tawh kize-et a, Joseph, Potiphar zi tawh kize-et a, numei tawh kize-et tuak hi. Samson in, ka duh ang ngeingei a ni lawm hi ci-in a na bawh kha a, Pasian sathau nilh hi napi in a galte tawh kibangin sikhawm hi. Joseph, hih mawhna kei ut keng zong hi lo, hih mawhna deih keng zong hi lo, ka Pasian dan hi lo hi, ka Pasian in hong phal lo hi, ka Pasian in hong thukimpih lo ding hi ci-in ah, tua mawhna paisanin Pasian lam madawi in ah hong kalsuan ciangin, tua Joseph in mi gualzo mi lawhcing bek tham loin ah, a sanggam, a beh a phung, a minamte a honkhia Pharaoh, hauhna khempeuh a zek ciangin, na sanggamte, na u na naute va sam in a cih leh mi 75te kumpi quarter sungah samin tunin kisapna om loin ama hangin a minamte suakta hi. Halleluiah. Halleluiah. Na pilna a kikim, tan 10 a ong veve, ahih kei leh a ong lo veve, na pilna kikim ta leh, tuni-in Topa lam a maingat mite le phamawh a sa lo mite kibang lo ding a, kilamdang ding hi ci-in ah thu masa in kong tangko nuam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Ngaihtak a pia dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut lap dia mangngilh nawn lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Sawl sawl a kul nawn lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua thupha kei a ding hi ci-in khut betna tawh hong ziahziah la ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khat leuleu ah, Thuciam Lui sungah tapa tangval khat, tuni tangval thu hi va kei guai. Tapa tangval khat mang hi. Thuciam Thak sungah tapa tangval khat mah mang hi. Thuciam Lui sungah a mang tangvalpa pen a pa kumpipa hi. Thuciam Thak sungah a mang tangvalpa i a pa pen mihau mahmah hi. Lai Siangtho in hau mahmah a cih pen na khauh mahmah ding hi. A nih in mang a, Thuciam Lui sungah a mangpa pen Absalom kici hi. Thuciam Thak sungah a mangpa pen tu dong a min kigen lo a, a ciah kik, a kihei kik tapa ahih manin ah na dinmun dingin Lai Siangtho in tua munah mun pan hong pia hi. Thuciam Lui sungah a mangpa pen Absalom a min kigen a, ciah kik loin zingkalah vaibang tham a, a nuntakna kikhuai hi. Hih tegel thu tuni takin tomno khat lungngai leng ka ut hi. A masa in ah Thuciam Lui sungah a mangpa Absalom. Absalom le Thuciam Thak Luka lian 15na sung le Samuel nihna lian 15 sung 15 tuaktuak a om hi in ah, tuate sungah Absalom in a pa hauhna teng kal hi. Thuciam Thak Luka sungah in zong a pa hauhna teng kal hi. Absalom Thuciam Lui sungah pa zong a pa hauhna teng tawh pusuak hi. Thuciam Thak sungah tapa zong a pa hauhna teng tawh pusuak hi. A masa in Absalom en dih ni. Absalom in, "Pa aw, that's my father. Tuni a kipanin na Pasian ka bia ding a, na Pasian thu tangko in gospel pai-in na khuapi liante ah, na ukna gam sungah state liante le khuapi liante ah ka va pai ding a, na Pasian thu tangko in biakpiaknate ka va pia ding hi. Tua ahih manin kei a dingin ah security te, longchongzi te ahi zongin, a kisamzah galkap ahi zongin, an guai ahi a, lamsap ding ahi zong a kicing takin ah hong pia in," ci-in a va nget leh, a pa zong, "Na khankal ding i ngak lahlah, ka tapa Absalom, lomno, tua hi ven, i ngak lahlah," ci-in ah sakolte, kalaohte, late, bawngtalte tawh galkap honpi le galkap galvan letnette tawh, letnet song tawh an guai dingte a kipanin ah a vekin ah paisakin thupha pia hi. Talah panin ka tapa bang khua bang tui tengah a tungin a pa biak Pasian phatin ama lungdamna thu a gen tam ci-in ah talah panin gal et hi. Absalom a pa hauhna tawh hong pusuak a, khuapi liante ah a Pasian thute genin biakpiaknate pia loin zawineu gampalak lam manawhin kongzing khuamial lakah pai-in gamsung khuamial lak manawhin hong pai a, a pa na galpan a et ciangin, aw ka ta, koi lam pai ding, koi lam manawh ding ci ta leh lah a gamlapi panin kicontrol thei loin Absalom hong pai, hong pai a, gamsung hong tun ciangin gamsung kuampi zang khatah galkap teng tuak, lawngthongzi teng tuak, galsin ding, ka pa lehdo ding, Absalom kumpi hi ding hi. A thukim tengin na khut uh lam vo ci. A galkap tengin cihna dang om lo ahih cianga a khut uh lam ziahziah, King Absalom, King Absalom ci a khut uh lam ziahziah. Absalom nuam mahmah. Galdo sinta training kah, teilot dan, thallot dan, namsau vat dan sinin gam sungah a sazeih bei dongin a pa langpan nading hong kipan hi. Manta phitmutin tu-in kumpi a pa David gam luh dingin hong kuan ta hi. Hong kuan leh kulh kongpi nawl a tun ciangin kulh kongpi kongcingpa galkap mang thakhat thu-in a thalpi kekin kapin hong lutin sakolte tawh khuliangin hong lut a, kumpi huang sungah a pa galkapte le ama galkapte kidona taihpuaipi hong piang hi. Nasiatakin kido-in namsaute tawh kivat a, teipite tawh kidawt a, thalte tawh kikapin nasiatakin hong kido, hong kido leh Absalom in, "E, kei pawlte ka gualzo tam," ci-in hong khuadak leh ama pawlte khempeuh a pa David lamah Topa pang ahih manin tum nih tum thum suakin lei na kidenna-in amah guak bek na luhing hi. Aw, lau lua-in a cih nang thei loin ka taivat kei leh kei zong lungmuan om nawn kei hi ci-in sakol tal tungah kahto in ah sakol tal satin tai-in, sakol tal tawh viusa khuliangin hong tai a. Tua laitakin Absalom in a sau mahmah a sam, ka gente ka mitkha bangin mu, a sam sau ngikngiak a a koih pen sakol tal tungah a taiteh a sam pen kisep ziahziah in ah lungmuang taka a tai leh amah tai bek loin ah David galkapte, kumpipa galkapte in delh hi. A mual a guam ah kidelhin leivui khu kei in kidelh kei, khu kei. Tua laitakin tawsawt khat lamtung pana zamsuk, oi, hih lai-ah lamtung pana sigiang zamsuk om ei ci-a kunin a pi-in a sam kilamin tua in na kizialin a kalkawmah sakol tal viusa lengkhia in ah amah lei le van kikalah hong kikhai hi. Hong kikhai ciangin sikha men banga a sam pana kikhai gekgak. A nuai panin a dingin suakta ding ci leh lah a nuai a khe in leiban lo. A tungah kahto ding ci leh lah a sam zang dawn ahih cianga a sigiang kiban to lo, a sam sau lua. Tua kikalin tangtel sihtan ban phe suangsuang a, a om kim lai-in David galkapte, kakuai galkap mangte hong tungin a nuai-ah um lian hi. A nuai-ah hong um ci-in Absalom kikhai genggeng. A nuai-ah David galkap mang, thallot a siam mahmah, teilot a siam mahmah, namsau a siam mahmahte in en to-in, kap lian ding, dawt lian dia kithawi kim lai. David galkap mangpa in na khawl un. Kumpipa vaikhak kammal khat om hi. Tua kong gen phot ding hi. Thalpi keksa, teipi keksa in om unla, ahi zongin a meng na ngah mateng uh na na khawl lai un ci-in ah, galkap mangpa in Absalom hopih ta. Absalom, Absalom aw, na pa galin sa-in na neih hangin na pa in thu kei mahmah, aituamin personal in hong vaikhak hi. Ka tapa zong ci loin, ka naupangpa, amah kimuang mahmah kei in a pa langpan kei ta leh, ka naupangpa hong dopsak un, na pa in hong ci hi. Na pa na langpanna, na namsau khia in, Absalom. Na pa na lehdona, na teipi khia in, Absalom. Cidam takin na pa kiang kong puak kik ding hi. Absalom in tua laitakin a pa itna tel taktak hileh, a khuta a namsau, a pa a langpanna galiam khesuk lian leh cidam takin galkap mangte na pa inn lum tun dinga, kumpipa tapa hi dinga, kumpipa hauhna khempeuh ama a hi dinga, kumpipa thuneihna khempeuh ama a hi dinga, galkap mangpan, na pa in ka tapa na muh uh ciangin hong dopsak unla, cidamin ka inn zang hong tun kik un ci-in hong vaikhak hi. Tua ahih manin Absalom, na pa na langdona, na pa na telkhelhna, na pa na khasiatsakna, na pa na lehdona, na galhiam, na namsau khia in, Absalom, letnet thah, Absalom, surrender, a cih leh Absalom in, ngai un ute naute, hih thu in thu thukpi ahi hi. Absalom in a pa a lehdona, a galiam khia leh kumpipa tapa hi. A galiam khia leh cidamin kumpi huang sunga hauhna khempeuh ama a ding hi. Ama luah ding hi. Tua kim lai-in Absalom lungtang kikhauhsakin, a letnet khia nuam lo, a galiam khia nuam lo ahih manin, thumveina, third warning, a nunung bel nauhsong warning. Galkap mangpa kiko kikin, Absalom, na letnet thah, na pan cidam takin a inn zang hong tunsak nuam hi, a cih leh, khia nuam loin, cih nang la thei tuan lopi in ah, a namsau len kipin om leh, galkap mangpa sinduai zo nawn lo ahih manin, thumveina na pa hong itna, thumvei sinsen warning kong piak, na pa itna tel zo lo, na pa deihsakna tel zo lo, na pa kumpi hauhna iplah zo lo, kiphatsakna lian lua, kiletsakna a lian lua, na pa itna a don lo Absalom a sih ding kilawm hi, kap vauh, a cih lian leh, a veilam a pan kap to, thalpi tawh a te pan dawn let, ek, ci a taklam a pan dawn, ek, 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 ek. Vokno thah bangin ah, gamlakah, ziklakah Absalom hong si hi. Tunin ute naute, Pasian a nei hi teh, na Pasian in nang hong telkhial ngei lo hi. Hong it hi, ka ta aw. Nong lehdona, nong langpanna, sunsiah sanga na duhzawk, zang thei leng zatui hi na cih, na letnet khia in. Pa hauhna nang a hi ding hi. Khut bengin Topa kammal muak khawm ni. Halleluiah. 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 Tua khawng i ut loh pen i pa hauhna tawh hong kigamlasak ahi hi. A telsiam dingin Topa nong hehpih hen la thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Absalom in telsiam in, aw ka pan hih zah a hong it maw? Hih zah ta ka pan hong hehpih maw? Ciah leng met zaw vang ei ci thei le, kumpipa tapa hi a, kumpipa hauhna khempeuh ama a ding hi. Lungtang khauh, manah ci, thawng lua, kiphatsakin, sintang khauh, ngawng khauh ahih manin a letnet khia nuam lo a, vantung gamtatna hi kei ci-in pua keukau zel. Ne kuaukuau, dawn kuaukuau, tep kuaukuau, muam kuaukuau zel ahih manin pa hauhna tawh kigamla in, a hauhna kip lo a, a nopsakna kip lo a, galte bangin ah hong si hi. Kumpipa tapa takpi gam sungah hong si a, a sih zawh ciangin a dawtlup zawh uh teh suangtum bekbek tawh dengin, a khul kito loin, lei kivuk loin, inn a kipua loin, a kidenna suangtum bekbek in amah vuk hi. Tua thu ka gen le ka khuapite in a sih zawhte deng lum hi ve maw peuh ci maw maw. A sih zawh ciangin dengin suangtum bekbek in vukcip hi. Kumpipa tapa takpi bang hangin lamkal a si a, tua kim lai-in kamtaite khat hong tai vingvengin, galkap mangpan kamtai sawlin kumpipa kiangah hih taden va puak in ci-in sawl hi. Kumpipan, ka tapa Absalom cikte hong ciah tam maw ci-a tala panin lametna muak ding, dawn ding, pahtawi dinga a ngak tawntung a pa ahi hi. Ute naute, kisintang khauhsak se kenla Topa nong hehpih henla. Hihte Pasian in deih hi, deih lo hi cih khentel thei a, Topa deih lamah a nungta thak dingin Topa nong hehpih in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Topa deih lama mainawta panla a nungtate pahtawi nuamin Topa in ngakin om hi. Lamto nuamin ngakin om hi. Maipha pia nuam hi. Thupha pia nuam hi. Tua Pasian maipha khut bengin a hong ziahziah muak khawm ding hiam? Halleluiah. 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 A pan tala panin ka tapa, kei zong langdo nawn liang kenteh. Kei langdona galiam letnet khia in cidamin hong ciah ding. Kongpi tawh pakkual tawh dawn ding. Lam siamte, music siamte tawh dawn ding ci-a pahtawi nuama itna tawh a ngak den a pa ahi hi. A ngak kim lai-in leivui khuliang in sakol leng hat mahmahte viu dididi sa hong lengin, aw, ka tapa hong tungkuan ding hi in ci ei ci-a lawptak le lamen taka a ngak a pa kim lai. Talap hong tun ciangin, bikhanuai hong tun ciangin, kamtaipa kumpipa mai-ah boksukin, bang thu lamdang om ahi hiam aw ci-a kumpipa na dot leh, Kumpipa, hih thupiang in na galpa tunga piang hileh deih zaw ing. Gen ngam kei ei kumpipa, nang hong langpante tunga piang hileh deih zaw ing, a cih leh, aw ka tapa, khuai kha ngelngel hi mawk in te maw ci-in kumpipa hong dah a, gen in, siangtakin kiteltakin gen cian in a cih leh, hong dak to in kumpipa, Absalom tu-in na tapa Ziklag ah hong nusia hi. Tua thu tangko ding gen dingin ko dingin kei a guallel penpen hong kisawl hi, a cih leh, kumpipa'n khasia lua, aw ka tapa, patau dalsat deng deng sa, thau lawn pung dul dua sa. Si hong kidelh ngei ngai, kua si a ia? Kumpipa tapa i kiang a nana maw, bang nana dei ta ma khong a zan pekpek a, na pa na lehdona a khu vuauvuau a san zuakzuakte khawl in i ci a, khawl nuam lo i ven, zan pek a man vak a kici kei hiam? A bang a nai-a kumpipa tapa takpi, a bang a en a nat lam zong thei lo a, bangci sia ia? Dek khuat kawm a, thei khang e, tui tam lua hi mai lo dia hiam? Ko Saizang a te thugen siam vang lakin ah, zu tam lua a site pen inntek thu pulakna ci-in ah, sihvui hun zatte inntekte in pulak in, i misi pen a natna a sihpihna zawka pen bang hiam cih leh a tui nek siang lo hi. Hi, hi, a hu zezen. Ute naute, kumpipa ta hi teh. Pasian hauhna nang a ding hi. Pasian damna nang a ding hi. Pasian hoihna nang a ding hi. Lampial nawn kenla, na lampi ding tuang lampi tel inla, na Pa lamah kihei kik dingin Topa nong hehpihna thupha hong pia ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Nuam na sak mahmah hangin, zu nek thai kap khawng maw, en zui nekte, thai kapte nuam mahmah napi-in, innkuanpihte a dinga nuam het lo. Kitot han, kitom bekbek en mu-in hong ciah le, kitot om nai lo a, innate a hehna suak khin, amah zong a hehna suak khin. Kamnam in inn ciah leucin i lungsimah kitot om nai lo a, zu ka kamnam leltak hangin na pa uh hing, te pawl kiphatsakna hong om pah. Hang nai lo a, hon i ciat guau guau kon hi pah malam. Hehkhol. A han ma a lah inn a omten vai bangzah kipelh cih kitel khit ahih ciangin hong ciah tek i nuam zo nawn lo. Pawlkhat ten a tumsuk siatna om kei, a pusuak bek hi, kidop ding hi ci. Hoih lak mahmah zaw lai. Hong gen ning, a tumsuk siatna om kei na cih leh, humvuak cinin ah, engsa cinin dente na ciah ciangin, na inn ah, na meikhang ah, na anbuk ah, tulzum sau penpen, namsau a sau penpen la inla, vandak inla, a pusuak bek kidop ding hi ei, a tumsuk siatna om kei ei, ek ci-in a hensuk lecin, a tumsuk siatna om le om loh tel ding hi teh. A tumsuk siatna om ahih manin ah, Adam in nekna dawnna mah tawh Pasian mai-ah na khial a, a pusuak Pasian mai-ah kampau khelh, gamtat khelh hi lo-in ah, gongtawl a tumsuk mah tawh tu dong leitung mi khempeuh mimawh kitang hi. Pulpit gen diak kilawm ken, hon maisak unla, Zomite diakdiak ban cih ngamhuai lo ka sak, a tumsuk siatna om phalua kisa in ah, pasalten khatvei a tumsuksak manin ah, lawi giat liau a numeite in bahuah piat lo hi. A pusuak hi lo hi, a tumsuk hi. Tel mahmah kim lai, a tumsuk siat nam kei, a pusuak bek hi mawk ci. Na hauh nading, na nopsak nading, Pasian maipha na muh nading tampi kisia ahih manin, tua bangkua sungah khitui luanna hong om hi. Kumpipan, ka tapa si hi ta maw, ka inn luah ding, ka tagil lai-in hong nusia maw ci-in tangtel sihtan bangin kipei a, khuasung tengah thau ging za tengin si hong delh leh kumpipa tapa a nat la kiza khol lo a, a bangcia Absalom tangval melhuai, a duang hoih bangcia si mawk ahi a. Kuaman dawng thei nawn lo, nupite hong kap, a nunote hong kap, a nite hong kap. Nu ei, Absalom lawmlawm liang aw, ma tawh ka tuai. Na sabuang a ngei maw ka tuai baw. Sangkap liam bang na sul hon zui nuam veng aw. Hong kah tam lo. A papi hong tung. Zam hong khai. Sih zam tum. Tu vu vu vu. Tu vu vu vu. Mi a pham le tum bang a guai hi zo va. Ei i pham le maw lungzuan za tam sia li e. Tua bangkua sungah khitui naptui, minsialna, kahtam lawhna tawh kidim. Bangkua sung khuazing. Bang hangin khangno thahatna hun hoih pen, khangno cidamna thahatna hun hoih, hun manpha pen a pa adingin zang loin, a lampial khangno khat hangin kumpi inn sungah khitui naptui tawh kidim hi. Khangnote, nungak tangvalte, ngalulok bangin, kawt bangin, suk leng pek ning, to leng pek ning ci ken, na innkuan sungah khitui naptui a luan ma-in Topa lamah kihei dingin hong hehpih in, Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Nang hanga khitui luanna om lo a, nang hangin na nu lungdamin na pa a kipak dingin ah Topa'n khangnote a manpha in hong siam ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Thuhilh zawh loh khawnga om vangvang. Kam khat gen leng kam 10 banga hong dawng. A kop tuak tung banga kawkak zuazua. Kel pano lansawk khelh banga lelop gawpa kithuhilh thei lo a om gawp ding hi loin, Pasian tate, Topan migitna picinna hong guan ngiat ta hen. Khut lap dia mangngilh nawn lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Jesu min tawh a la ziahziah dingin Topan thathak hong guan ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khatvei khut beng in hong ziahziah ding Pasian kammal muak kik ding hi a. Halleluiah! A hun lai-ah na pa Pasian ahi zongin, leitung na muh theih na nu na pa ahi zongin, ama makaihna sungah lungmuang tak le lungdam taka mai na nawt kei leh, ni khat nite nang hangin khitui luanna piang ding hi. Sia Do Khup khui sungah laphuak bang ken na sa mahmah hi. Ka pa lai hun hoih la kik thei leng maw, Topa nang a dingin zang nuam sing e. Ka pa lai zai tha hatna la bei ta. Ka duang patpuan bang sia, heisa bang palkik nawn lo ding. Na khangno thahatna hun hoih kilakik thei lo ding hi. A hun a om lai-in Topan a man nei-in hong siamin thathak hong guan ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Thuciam thaka mangpa Absalom zah mahin amah zong a sia. Ka Kawlpau theih cil belbel bang hiam cih leh piat ci hi se. A khiatna zong tam tel lo, ka khuasung uh a gawlbal kek teng, mi toto teng pen piat hi kici lel mawk in a, piat a cih pen ken ka khiatna danah zu ne hi cihna hi vak cih danah a khiak ai ve. Tapa taimang pen Absalom mah bangin a pa hauhna teng tawh hong pusuak litlet a. Numei nungak no melhoihte lakah video zongah, akasa zongah, gualnopna ah, kidemna piaipuai ah, a ut bangin nekna dawnna, zusai zatuisai, nuam mahmah ding hi a kici khempeuh hong zui-in a banbanin hong zang hi. A tawpna panin vok cinga vok an nek bekap nangawn duhgawh a, ngaihsunin khangnote khat veivei teh Malaysia pan nong ciah ciangin, Mizo gamah sum thalawh nong ciah ciangin, America, Australia pan nong ciah ciangin, na paikhiat lai le na paikhiat sunga khitui tawh thu ngenngen leh nang tungtawna lamente khempeuh in, pawlpi mite, siate, upate, thungente in khitui naptui tawh thu hong ngetsaksakte phawk nawn loin, na pangbawmah, na ip sungah sumdim lillel tawh nong ciah ciangin, Topa Jesu nangawn sangin ah nungzui hau zaw hi teh. Nungzui dalzen nih nih nei in ah, vak phiauphiau in na duhduh ne-in na om a, na zinkalin accident a tuak loh nadingin, a dam nadingin, a pute khem a ngah loh nadingin, a daupai a lawhcin nadingin ci-in ah khitui naptui tawh thungente a mangngilh lo dingin Topa nong hehpih in thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Na nu le na pa in na ciah ding ngaka si le hing kimu ding banga, zan nangawna ihmu mawh lianga na tunkal ding ngaklah pen inn tung ta, muh zawh a om lo, sikha muh tawh kibang. Kizem zialzual, vak zualzual. Hong ciah ei ci leng na mang kik. Ute naute, tuzanin Topan hong hopih ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Zomi khangnote a cim sitset dingin Topan Kha Siangtho pilna hong guan ta hen. Mi khem zawh loh dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah! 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 Lawm le gual nei kisa a, lungmuanga na lawm na gual teng tawh na lungkim hang. Siang gen taktak leng na lawm na gualten nang hong it hi lo khatna, nang hong zui zong hi lo. A bang zui hiam cih leh na ip sunga a zui bek. Na ip sunga a vah laiteng na nungzui tam dinga, na ip sunga zangzang zekzekin ang bei kuanteh na nungzuite hong kiam semsem ding hi. Mite nang zui hi loin na ip sunga, na pangbawma, na thungkua sunga zui bek ahih lam phawk inla, nang a dinga thungen le itna man a nei na innkuanpih, na u na nau, na nu na pa, na pawlpite pilvang takin a donsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! La hong kitai ngam lo. Sum mu pen khat la hi mawk ahih cianga hong khasia lo leh cih khat tawh la kigen tak ngam lo. Nu le pa takpi in tate hopih ding pen a pan ken gen leng la heh lo liang vangin a nu nang na na gen ve ci. A nun la ken gen leng hap khat hong suah vakin a pa nangman gen ve ci. Nu le pa nangawnin hopih ngam lo a kamphen lak liang dinga mi pawlkhat om. Topa Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa thuman thutak le Topa hehpihna ah phawkin pan lai-in kal thak suan dingin ah Zomi khangnote Topan thathak hong guan ta hen. Halleluiah. Tapa taimang a ip sunga sum teng zangzangin a lawm a gual teng tawh hi ziau lel hi, hong bei hi. A sawtna ciangin, aw, a neih teng a beite amah zong a lawm teng zong hong bei hi. A lawm pen kua teng hong hiam cih leh a kim a vei a takpat uan cian teng a et leh vok vive. Lawm le gualte nei zo nawn loin voktal vokpi teng tawh ki-fellowship. E khai, ciante ho. Tom gen leng taleihsan a sen tung cihna hi. Tua ciang dinmunah om taleng phamawh kei, tua sasuk zaw zong om kha thei lai ding hi hang. Ahi zongin a pa hauhna hong phawk kik hi. Absalom kilehkik nuam lo napi-in amah ka pa hauhna zuan kik ning ci-in amah kihei kik hi. Ka pa itna mah thupi zaw ve aw ci-in ah amah le amah kibawlpha kik hi. Halleluiah. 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 Aw ka nu mah na thupi mawk ve. Ka pa mah mi in bangbangin simta kei leh kei a dingin hong it pen na hi mawk ve. Ka nu mah kei a dinga khitui luangluanga thungenngen na hi mawk ve e. Ka leitung Pasian na hi mawk ve e ci-in kiphawk kik a hong paikhia hi. Hong paikhiat teh a lawm a gualte nusia, vokcinna nusia, a gilkialpi in kial, zingkhawngin vokcinna ah vokan nangawn duh le puksih loh khopna ne thei. Tun a vokan a begap a banggap zong kigalmuh nawn lo, a muinam zong kiza lo. A pa zuanin a hong pai ciangin, ute naute, nong kipuahphat taktak ciangin, na khentat kik ciangin, na lawm na gualte tawh na kikhen dinga, zingkhawnga begap banga a valkhawnga hong taihten zong hong taih nawn lo dinga, hei lawm, hong pai o, nang na neih kei leh kei a ne ni ei, kei a dawn ni ei, a citen zong galin sai-in neihin hong don nawn lo ding hi. Zingkhawng sangin na nuntakna zong vang nei kisa loin hamsa na sak zawk hun zong om ding hi. Hi taleh tapa taimangin kilehkik ning ci loin, hamsa hamsa lote tungah kinga loin, a pa hauhna, a pa itna, a pa anglum, a pa khephung a tun dongin mainawtin a kalsuan hi. Halleluiah. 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 A gilkial lua, a gil lemto le thankik hun awksa bang kei. A mit mang mualdawn zong mu zo nawn lo. Ciangkhut tungah luai kei, phu khong kei ah hong paipai, hong paipai leh mainawt a nungkik lo a, pa itna, nu itna, u le nau itna, siate, makaite, pawlpite, Pasian itna thak tawh kal thak suan lecin, mainawt a nungkik lo a nong kalsuan leh, aman mu nai lo. A pa in inn panin ama muh ma-in mu masa zaw hi. Khut bengin i Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua mainawtte Topan mu nuam hi. Topa mitin mu nuam hi. Topan dawntuah nuam hi. Topan lamto nuam hi. Topan thupha pia nuam hi. Khut beng ziahziah in tua Topa thupha muak ding hi hang. Halleluiah. A pan mu masa zaw, tua hi ve ka thangah Topan thupha hong pia ta hen. Mainawt in hong kalsuan taktak lecin, nang hamsa sa a na gui zungzung hangin kilehkik nawn kei peuh lecin, i pa in hong mu masa zaw lai ding hi. I Pasian in teltakin hong en hi. Halleluiah. Pasian in mu bek loin a pa in a hauhna le a nasemte khempeuh le a masuante nusia in ah a tapa muak dingin inn panin lawptakin kalsuankhia a, David kumpipa in Absalom gal le tetin tuahsiatna, thusia lasia le sihna, manna, dahna, kahna, khitui luanna tawh a kikhup hangin, a kiheikik tapa taimang hangin, a pa lungdamin a tapa muak dingin inn pan hong kalsuankhia hi. Halleluiah. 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 A tapa a muh ciangin a tapa gilkial lo khei khoi ahih manin ah a mitmangin zong tel mel lo hi kuai a, ka gal ka sa hi a, ka lawm ka gual ahi a, zong tel nai lo hi ta leh, a pan teltakin, "Hih ka ta hi, this is my son." Ziahziah le lai ve, Mangpau khong nuam mahmah. "Hih ka ta ahi hi. Oi, itna tawh ngawngkawi in nam a." Inn lam a zot ding zong a tung zo nawn lo ding a phu khong. Ciangkhut tungah ama tha zong tawh inn a tung zo lo ding a luai a tapa pen, a pa in a liangko ah a bantang luai-in a pa thahatna tawh a pan tonpih in inn lam zotpih a, kal khat khit kal khat a pa hauhna tawh kinai semsem hi. Halleluiah. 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 I Pasian muantak hi, ute naute. Ama thupiakte manpha hi. Ama hong sawlte zuihtak hi. Lunghiang nawn ken, lungka nawn ken, Topa lamah kihei khawm ding hi hang. Khut bengin hong ziahziah na kipsak ding hi hang. Halleluiah. A pan hih tan vei a ka neih ka lam teng tawh taimang ci-in palikte ap lo. Thong sungah den na lo. Inn sungah hong paipih. Ta takpi pen kawi lit le ta inn sung hong tunpih in ah, Mizo pau bang hileh a nasem honpite kiangah, "Khawl vo, na nasep uh, en vo, en rawh uh, ka fapa a ni. Damte in an la lo theng a ni hi." Nasemte in a laisai hi maw, a tapa thengthang liang aw. A cih kim lai-in a pa mahmah in, "Lawm, na zin kala nang a dinga zikhe titta sunga kon gawlsak, hia bizu sunga kon koihsak lawng pen hoihte, puantung sil hoihte na deih zahzah la o hi lo." Nasemte kiangah, Manlang takin khedap khempeuh la, bulhsak, lawng pen teng la, tengsak, puan hoih teng la, silhsak. Ka lai. Lawmte a Topa mai mu nuam luai ciah nasem tengin a muhmuh teng uh la a, thuam ngeingai a, hong silhsak hong tensak leh vui pah ding mi sizem mahmah banga gogeng gan liang amah dinga a tungah thupha khempeuh ama thalawh kul loin ah kibang ziahziah hi. Halleluiah. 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 Zingkhawng a, tua Pa Thang tapa, tua Pa Khup tapa, si nai lo ahi a. A kici zekzawk ni loh pen na pa itna sungah, na pa vaihawmna sungah lungmuang taka nong tum kik teh, nopna dahna vaihawm khempeuh in mungno loin vai dang kihawm thei kei hong ci hun ding Topan tungsak nuam ahih manin ama lampi manah hong sam hi. Halleluiah. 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 Puan hoihte la unla silhsak unla, zungbuhte la unla bulhsak unla, bawngno thau penpen la un, gawp un. A tapa peuhmah kisawl lo, a taktak hi leng ei bang leng kum hi tanta Lal Thong, nangmah man kipan o, sem o, ci ding. Bang hang hiam cih leh kihei takpi lehang eite sep zawh lo, i hanciam zawh lo, i zonzona i muh zawh lo thupha khempeuh ngalhawk luan bangin hong luang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni takin teel in, Absalom bangin zingkalah na pa kumpipa hi napi in, lawki zong hi nawn lo, Pasian a bia hi napi cin, zingkal a vai bang tham nuam na hiam? Tapa taimang bangin, aw, ka nu hong it khat nei ing, ka pa hong it nei ing, Pasian in kei lampi man hong hilh hi ci-in kiniamkhiat le lungnem takin i pa hong itna lam zuan zaw ding i hiam? Absalom nungzui ding kua teng i hi hiam? Tapa taimang bangin a pa hauhna a zuan kik dingin kua teng kihei ding i hiam? Tuzanin Topa nong hehpihna thupha hong pia ta hen. I vekin dingto in Pasian min phatna nei khawm ni.